Ecche 2024 salor ses din, 31 December 2024. Ecche je jaganot ecchong, iyan olode Alotila Antorjatik Bhabona Kendro, Alotila International Forest Meditation Center. Iyan olode 2016 salot esthapito oye. Sei Alotila Antorjatik Bhabona Kendroan ecche mui tomare degang olli. Siyan je 16 sal hoite 2024 sal porjonto je esthapito oye, sei esthapito onar pisone tar prochesta honna ba hoddur develop oye, sei jinissan olode tomare degebattei mui Alotila Antorjatik Bhabona Kendro ecchong. Iben olode main road-to, iben indi olode Khagrasurittun Rangamati, sorry, Sitiang ebong Dhakat indi jan. Eye, iben olode Khagrasurittun 5 kilo, Diginalattun mone hoi 36 kilo nahi hodok parapangor. Te olode Chittagong-ottun ba Chattogram-ottun olode 104 kilo, Matirangattun olode 14 kilo. Sei hure ele ei Alotila Antorjatik Bono Bhabona Kendroan olode lak pai ba hoi pare sei jagagan. Ei indi olode Khagrasuri road-to, Khagrasurittun ei pare. Te iben olode main gari road-to, indi olode udonnoi. Ei sibe samnedi jibe degor, sibe olode gate-to. 2016 sal hoite ba 2024 sal atto bojore ba je develop oye ba hiyongan je unnoyon oye, se jinissani mui tomare gore gore degem icche. Ibe olode sei mul gate-to, je gate-todi olode patte soma poregoi, sindi somene olode uguredi uda pore. Ei gate-to olode baneyon, Khagrasuri hulle ei gate-to hub dol oye. Sei Alotila Antorjatik Bhabona Kendrot tumi jodi ejode oi, ei gate-todi olode sumi poribogi. Ibe olode main gate-to. Ei gate-ot sumibageyo pottom olode dibe Buddho murti digiba. Ibe olode 21 foot Buddho murti. Ar ibe olode second-o 5 foot Buddho murti. Iben olode March majo 19 tarik 2021 salot ei Buddho murtigun udbodon gora oye. Ibot olode dataguno namani, ibet details age. Ei dibe Buddho murti banade somoyot honna honna sroddha dan di ba honna honna sahajjo gocche, sei explain-ani ba sei iyani goda ibot dole dale olode ligi toyon, songroho guri toyon ibot. Hub dol guri sajey uder ei Alotila Antorjatik Bono Bhabona Kendroan. Sade dol lager ei je gate-to. Iben olode bidire somi somai sei gate-to degangor, oiyo degor tumi. Sob somoi olode gari sole, Khagrasurittun Chittagong jan, Dhakat jan, ei road-todi sei gate-or majkanettun tomare degangor mui. Iben olode pakghor ba manuj thebanne. Ei goranot olode jara jara ghor bai ebak tarare ragan ebong se pasapasi olode bachchana ghor ba pakghor hoi. Iyan olode sei pakghoran. Gate-tun huddur ei ai, ei mondirbo lak pai ba ei jaga lak pai. Indi guri olode shortcut oi, indi olode sei mondirbot udi paregoi. Iben olode main bhante tagi than ebong desona goror sei mondirbo. Tole olode bojon sala ebong moddhe bhante guni than, uguredi ekko room age ebong pasapasi desona hall-or room age. Indi olode shortcut, indi udi paregoi. Ei dagendi ekkan rasta age, indi olode gari loi udonnoi tara. Uguri, tole ebong moddhe je tinno tala agon, sei talar moddhe bego tole talabo olode bojonsala, bojonsala baneyon. Ibot bhante dagi olode sibot siyong han ebong ugure talat olode bhante dagi than ei moddhe talabot ebong bego uguredi olode pujjo Nandopal bhante ele te sibot tai ei ibot dol guri sajeyode ei Alotila Antorjatik Bono Bhabona Kendrogan. Ekkene je jaganot lummongi, iben olode main olode sei biharan, sei Antorjatik, Alotila Antorjatik Bono Bhabona Kendro, sei main olode building-an. Inittun sele bana ektala song guri dege, undittun sele olode tintala dege. Iben olode main surabo. Sei surabo toledi art gocche ebong noksa gocche, dol guri sajei tulle. Oi, iben olode indittun udi paregi, ei side-odi, iben olode ei side-odi udogi, udi udai iben olode ektala age, iben olode sei ugure talabo, ibet olode tintala bijisto ekkan dol building gori utte ei Alotila Antorjatik Bono Bhabona Kendroanot. Surabo ebong tar iyani, noksani hub dol oye. Ei bego uguredi, toledi, sei tin tala ugure iben olode desona hall, 500 gator meeting ba onusthan ole te ibot guribo ba ibot gora jebo. Sei uddesye ei hall-o, ei iyan olode bana oye. Hub dol guri sajey utte. Ibet sei bhante dagi ebong iyegun iyot bojibak sei asonani. Uguredi sajey toye Buddho ebong pujjo Bono Bhante, Sroddheyo Nandopal Bhante, iyodo taide sei bhantebo, Purnodip Bhante, tar sobigun ba tara sobigun ibot lagey toye te. Hub dol guri sajey uder ei Alotila Antorjatik Bono Bhabona Kendroan sade dol lager. Hub sit bocche para oyegi ei 8-9 bojore ei Alotila Antorjatik Bono Bhabona Kendro tin talattun udilegi je dristobo dege ba je ei jagani dege siyani tomare degangor. Ei umulli olode indi guri mui uttongi. Ei ibot olode 5 foot ikko, 21 foot ikko Buddho murti dega jai. Te ei indi guri ei rastaganodi eja pore ba indi uda poregi. Oi ubot jiyani degor, iben olode ikke guri olode sohoran, Hagrasuri sohoran. Sibot dole dale olode ittun dege ba sei pare sei Hagrasuri sohoran. Ibettun dole dale buji no parer, ecche hubo pujje henettai. Se poredi ei side-odi jiben baneye, iben olode Baby Buddha, Buddho jokke jonmo oye, sat sot bare urai je hoye, mui begottun bej dangor, iban olode mor se jonmo sekke guri te je hodagan hoye ba sei drissobo olode Baby Buddho ijebe ta ami hoi ba iyet hon, sinitte sibet baneye. Ei di hittedi olode Nagraja Devi baney toye ebong sei iyegun asonan so dol guri sajey tulle. Ei sei Nagraja asonani iben, Nagraja Devi di hittedi baney toye, undi olode Buddha ekko baney toye aro te hub dol sajey uder ei Alotila Antorjatik Bono Bhabona Kendrot. Dol jagagan. Ei ye, iben sei Nagraja asonani ebong ibet Buddho jei baby Buddho bo banei toye, ibet sei pasendi ei iben olode sei mul mondirbo ba mul jagagan dol lager. Sei Alutila Antorjatik Bono Bhabona Kendrot ele gom lagegoi. Sei jagagan icche tomare degangor, jara jara no ejo ba jara jara eye goccho, tomare uddicche sei video bo olode banei dongor. Ibe olode umuli je durottun dekko sei Buddhobo ibot banei toye, hub dol guri sajeye ibeyo. Ei ibet olode Buddhobo ebong Nagraj Raja Devi, sei pasendi Bibi Buddho, Nagraja Devi, sei uguredi Antorjatik Alutila Bhabona Kendroan ibot age ebong dol guri rong lagenei dol oye ibot. 2016 salot jokke ecchon, ei side-odi royondi, ei goranit olode tara royondi. Sekke tobe tono bera elo, ikke ekkan building oye, undi olode gajo bera oye, ikke olode ibot poja bere soronjam boreton tara ei diyan gorot. Ebong indi olode sromon ikko thai. Ei ibet olode sei Buddho murti ikko rageye ebong pujjo Bono Bhante, Upogupto Bhante, Siboli Bhante ei mondirbot te rageye. Ba ibe olode first-e tara jokke ecchon, se poredi ei mondirbo ba ei iben olode tulle, iben dol oye. Sero hittedi noksa ebong style-ani huboi dol. Ei iyan olode sei bidiredi, sorry, indi olode Siboli Bhante ebong Bono Bhante sobi ebong Buddho murti, ei iben olode banei toyon tara, hub dol guri sajei toyon, tiles lagei de toledi, hub dol oye. Ei jagan jiyan udir, iben olode toledi public toilet, uguredi olode hoito bhikkhu ba oi hono iye theballi sekken ekkan room banei dibak parapangor. Iben actually government-e ba sorkare di sei goran, sei building-an iben. Ar iyan jiyan degor, ibet olode bhabona kutir ba poribaj ba nana biney kormo olode sei goranot palandi ba iye goronni tara ei goran temporary ba iyettei baneyon iben. Indi olode sei Buddho murti surabo dega jar. Ei ye, oi yo main temple-lo, ibet rodo huri guri tara olode motor bo gareyon ibet, ibettun olode pani eje, ibettun pani ejinei ikke bhikkhu sromonune olode idu gadon ebong iyen olode ranna banna ebong nanan olode hamot ikke sei paniyan olode hamot lage. Agedi iduyo pani obab elo, pani hotte elak, ikke olode sei panir obabpan ei motor bo bojeinei ibet olode jur juri olode pani udegi hub dol guri explain ba iyani sajei tulle ei Alutila Antorjatik Bono Bhabona Kendroan sajar ba gori utte ekmatro Karunadip Bhanter obodane ebong ditiyoto olode ei biharanot jara committee agon ba upasok, upasika, dayok, dayika, jara sroddha guri ei Alotila Antorjatik Bhabona Kendroanot tenga dedon ba nana hiju otto dinedi ba kayik dinedi ebong nana hittedi sahajjo guri etton. Ei tarar obodane ecche ei Alotila Antorjatik Bono Bhabona Kendroan gori uder dol guri. Ei sei Alotila Antorjatik Bono Bhabona Kendroanot je atto no bojore je emba develop oye ba emba unnoyon oye, sei unnoyono sriti ecche 2024 salo sejondi olode tomare hiju degebatte ba jara jara Bharodot ba nanan jagattun tumi Changma ago ba iye ago, tara no dego more sei Alotila Antorjatik Bono Bhabona Kendroan video gurinei degebatte hoye, sinitte tomare degangor. Iben je gori uder dol guri sajeye utte ekmatro Krunali Bhanter uddokko ba tar chesta, ditiyot olode dayok dayikagunor prochesta ebong nana jagattun sroddha dan don, Hagrachuri, Chittagong, Dhakat ebong Rangamatti nanan jagat te pangot jai. Pangot jeinei je tengagun ba je ottogun udon, sei ottogun loi olode ei Alotila Antorjatik Bhabona Kendroan dol guri sajei pajje ebong sajei utte. Sinittei bekkunor suk kamona ba mongol kamona gurinei ecche je puron bojor 2024 sal, tomar sei 24 salor ecche ses dinot jate tomar rog bidi, apod bipod, ontorai upodrob bekkani sari jeinei je nuo bojor dol ok, ei kamona gurinei ecchettei ei video bo ibot oi thum guri dilung. Sobbe sotta sukhita hontu, jogodor bek pranigun sugi odok ebong sesmes bekkune nirbanot jadok, ei kamona gurinei bekkun sugi oyo. Sadhu, sadhu, sadhu.